O God, and let your enemies be scattered. We pray in the name of Jesus. We pray in the name of Jesus. We pray in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. Masithathe lithuba ke sibulise kotata komama obhuti nosisi nabantwana beSunday school ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Ndingumzalwane uNtetha, ngusiphiwo igama okubalulekileyo ndisindisiwe, izono zam zaxolelwa, ziyaxolelwa, inkosi indisikelele. Silapha ke kwiChristmas yethu, not kwiChristmas kabana, not kwiChristmas kamfundisi, sikwiChristmas yethu. iChristmas, I always take it as an opportunity, whereas ukufikelwa ngumfundisi, it is an opportunity on a daily basis. Inkosi indisikelele. But abazalwane, they don't understand that. Then balindele ibe Christmas apho bazawukwazi ukupha umfundisi inkosi indisikelele. So that is why ndisithi ke ngoku le Christmas ayo kamfundisi yeyethu. When you meet a man of God, it's an opportunity ukuthi into angenayo provide ngayo inkosi indisikelele. Abantu baye bathi hayi suka nguyobizwe inkosi makajonge enkosini. Zistatements zethu ezo inkosi indisikelele. In most cases uThixo akajonganga bona. Sometimes umfundisi ukayidinge into kanti le nto ayidingayo akayidingi kube idinga kukuThixo xa kumprovide. But uThixo ufuna ukuprovide mna through ukuba mna ndimnikeze lento umfundisi ashota ngayo. Inkosi indisikelele. Isizathu soba ndithi chu ndiyithetha lento yeyokuba funeke uyi-understand uba kuwe yiChristmas every day kunomfundisi. Andiyabana ndi-understandana. Every day is an opportunity to access izinto zakho ezikumntu kaThixo. Most cases thina sifuna uhlala phansi simmame umuntu kaThixo ekhupha izinto, whereas kukhona ezikhutshwa ngokuthi sithi give emntwini kaThixo. Umuntu kaThixo athi may God bless you, uThixo akusikelele nyani. Inkosi indisikelele. Komunyaka, my first cell phone endayithengayo, ndayithenga di-celebrator for the very first time bane phone, ukufika kwefone ngabe sendinikisa ngenamba yam kwi-friends, kwi-colleagues, kwi-family, ndidlulisa ngenamba yam, yinamba yamkele ndithenga ifone nam. Kumnandi because yayinto enkulu i-cellphone. Yayinkulu kakhulu inkosi indisikelele. Then ekuthengeni kwam ndandinomkhwa wokuthandaza every day ebusuku nge-11:45 up until 1 o'clock. Inkosi indisikelele. Then ndiyathandaza kuThixo kukhona into endandiyifuna. Ndithi Thixo ndiyayifuna le nto. Athi uThixo andizukunikeza tu ke Ntetha. Ndibuze why. Athi kunento yomuntu wam elapha kuwe. Ndibuze intoni leyo. Athi le cellphone ugqiboyithenga namhlanje funeke uyihambisile namhlanje. Ndathi hayi kunose kuthiwa ndiyifumenanga ngale bendiyicela. The following day, same thing. Ngoku nokuthandaza andisagqobhozeli. Umthandazo ndiyawuva ndibethe rufini. Ndithi ndisaxakane nale nto utata uYose afike kumali yebrother Ntetha kuno RCG okwalanga. Ndiyacela sihambe kunye.
Then ndivuye ndikhwele kuye because ndandifika Saturday. Xa sikhwele ndikubone ndibheka ngasemission buza uyaphi siyothatha umfundisi sihamba naye. Okay, efront Mtatiyose ngumfundisi uTsatsa mna ndisebheke. Siyahamba iphusi siye kwaLanga. Xa sifika kwaLanga enkonzweni kube mnandi. Xa kuphuma uRCG sesihamba sisendleleni kukhona esistrato sisihamba apha phambi kwenkonzo. Asileke umfundisi uMakhasi ebaleka kakhulu. Hey misa. uTatiyose amise. Ndize emnikelweni. Umisa kaTatiyose athi umfundisi uMakhasi yetsatsa. Ibhlungu into senza yona. Because uku-RCC but asifumani. There is a lot izinto oziphosayo ezinye sikuxelela mva because awunafoni. Athi uMangcwele ewe kaloku ifoni yakhe iligcinwe nguwe. Ilapha epokothweni kuwe. Ngibona uba hayi andinayo enye option kumele le foni ihambe. Ndathi nje mayifika uTatiyose elokishini sikuya ndathi ngicela udrop before udrope nomfundisi. Hayi bo ewe. Xa ndifika endlini ndapakisha cardboard ndapakisha charger ntoni earphones everything. Ndaya ndibaleka emishini. Akanayo ifoni hayi kuba uyayidinga. Ewe uyayidinga because akazukwazi uyithenga eyakhe ikum. Andiyabona ndivana. Noba ebefuna uyithenga unayo imali oyithenga but kukho into emnqandayo nebhlokha ibangayithengi because le yakhe ikum. Ngoba mna ndingamnikanga eyakhe kuneento zam engasoze ndizifumane nam. So kuyatshintshiselwana. Ndathi ekubeni uba ndimnikile that day. Ndathi Thixo ndifika ke ngoku ebusuku lami ndithi Thixo 11:45. Laa nto bendiyicelile Thixo ndifuna uyenze namhlanje. Wathi uThixo not today but tomorrow at 11:45. KwakuSaturday. Sunday nge-11:45 kwenzeka umhlolo omkhulu. Esingawusoze siwulibale silibandlala sesitrant. Laa nto bendiyifuna kanti i-cellphone ivale yavala nakwilizwe likamoya. Umfundisi uyakwazi udinga isihlangu hayi kuba esidinga kuba esakhe isihlangu sisemalini yakho. Kanti ngokumthengela isihlangu akusesa wena another thing. Ukhupha 1,000 rand kanti uThixo ubekela 10,000. Ugogoshela ne-1,000 rand iphume phakathi kweminwe. Funeka sinikele ibe ngathi singamageza because impilo yomntu osindisiweyo isekuниkeleni. And sizawuhlupheka thina sizawuhlupheka as long sisambalela uThixo. Ndenza umzekelo. Ndiyakhula my first salary ndifumana ngosendisindisiwe. Ndincedwa ngubani ngomsebenzi? Ndincedwa nguThixo. My first job I never went ukuthi ndihambe ndiyofuna umsebenzi. My first job ndandifuna umsebenzi sihla ndinyuka kwesastrandi ndihamba ngeenyawo from estrandi Somerset ndihambe ndijikeleza zonke indawo Somerset mo ndifuna umsebenzi. Wathi uThixo yeka le nto ofuna umsebenzi. Ndithi ndiwuyeke ndizawuthini? Wathi no khawufune mna kuqala. Xa bephuma bephangela phuma waniyothandaza. From 6 ekuseni ndiyaphuma xa kunxitywa kubheka umsebenzini ndiyanxiba ndiyothandaza. Zawubuya ngo-5 emva kwemini xa ndilungisele enkonzweni. Ndithe uma ndidlula kuloo process uThixo wayindifaka kuyo. Uma ndidlula kuyo wathi uThixo ngenye imini cela 50 cents kumkhulu wakho wenze ikopi ye-ID yakho uyowuphangela. Ndafika kuye ndathi mkhulu wacela 50 cents ndiyokwenza nje ikopi ye-ID apha elibrary. Wathi hayi bo uyaphi? Ndathi ngomso ndiyaphangela. Ubusobuye nini kwi-interview? Ubusobu-aplayishe for umsebenzi? Ndathi ndiyaphangela. And ekuseni laa mini
point where it's in the direction, one nigga's the direction. Damba Genya, don't change into Damba Genya. Daya is Somerset Business Center. Woman figure gate in your promise the crab on Linda Gate. And he told me, I've been waiting for you. Why are you late? That is sorry, sir. Sagaba still at the letter, slightly office in the cash one. If no managers in that, as the corner, what he was telling us, Ntetha Zaki Akom Sevens, what he creates, Sevens for him. Omnikelo, into yet is omnikelo, into yet I come salary. Into yet is a better trust as a temple, more than who temper is salary a month end. Every figure in trouble, better room, imitambo. Yes, it does figure zija, as a salito. Impumelele yabazalwane isemnikele. Esikamoya is through prayer, through ekufundela izwi, ekuphileni ngwele, u-access into zikamoya. But as a physical is through offering. Umnikelo, it's a worship, it's an act of worship. Ndichilo ndizamane sikhuza uzalwe nomuntu nikhule kunye nifunde esikolo sinesithiwa zitisha lezinye niphume ne-university enye nide nenze into enye upasa kwenu nifumane umsebenzi nobabini aphumele ukujongile umuntu engenathixo tu engafuni umbona uthixo aphumele ukujongile uzibuza umbuzo hayi bonkosi yam kwenzeka ntoni. Ayifuneka lento ube ne-stress ngemini kunamagama engawasebenzisiyo mna igama elithi broke andilisebenzisi andi-broke hayi akazange noba ningalitshintsha nilibeke ngendlela nithi ngumgobo okanye ivani andingeni going uma ndingenayo apha home physically I'm just temporarily out of cash. I-ATM kufike kuyingena mali, i-ATM kumnini mali, ukufika imali ingekho. Suthi nabantu ufika namhlanje imali ingekho ngomso ufika ingekho. Uyafika ifofene ngomso, same ATM. Ungazilimi uzicreatele izinto ezingatshonto, izinto nje zabantu uzithathe na uzi-apply in your life. Wena you are the queen. into yethu kukho imali
mathi umntana mama ndifuna into ethile hayi umntana mthatha nesimali wethu uyothenga pha ayinaveli justify endlini but xa kuthiwa kuzonikelwa ineveli anindiva kunemali xa unehambe esiye shop right yokuthenga athi andinamali xa ndinale mali which means ayinaveli for yena but xa ingumnikelo iba neveli enkulu ubona ukhetha ezi zibhityileyo kumnikelo because asikayazi secret yokunikela. Do you know ukuthi umnikelo uke umnikelo uyaphila andangayicacisa njani uma unikela ayikokunikela just imali ukuthi uthathe imali yakho uyibeke apha then uyayazi uba hayi le mali yento ethile ye-free will umnikelo uyaphila just like umthandazo when I pray lo mthandazo ndikhupha uyaphila mbokuza kutata owayegade amahlwempu futhi enikela ethandaza uPetro wathunyelwa endlini yakhe ithi iBhayibhile kwehla isithunywa ezulwini sathi yefo umnikelo wakho ume phambi koThixo usisikhumbuzo every day umnikelo uma phambi koThixo the remembrance ukuthi yekha ukhumbula ubani Thixo hayi ezanto sifuna uvutha zona lichoke phansi kwezithulu sibaleke sigqibeleni emveni koko istress sokunganamali sikuzwide kwamoya wonwabe enkonzweni xa ulapha ibe ngaske inkonzo ingaphumi because inkonzo kuwe i-acta njengabantu abangakholwayo istress zabo abazikhupha ngokusela so enkonzweni wena uba nomqhele woba makuphunguleke esi stress unaso sezinto unaso ingafike ungaphunywa khandihlabele kube mnandi ukwenzela ukitazwe i-level of stress izokwazi ukuhla ungacingi nge-stress ziyeke izawuphuma inkonzo zikuxolele ngokuphuma enkonzweni lala okuvuka ngo-5 nge-4:30 zikuvuze zikubuze usesebhedini zimoshe imini yakho nawe uthi uthi imini yanamhlanje imbi awukaqali nosuku sowuthiya imini yami yanamhlanje izawubambi ibe mbinyana semsebenzini uthi ufika zikulindile izinto uma singafunda unikela sinikele kuThixo ngenhliziyo ezivuyayo sinikele sincere akunobakho umzalwane oluphekayo I'm telling you because his secret umcimbi wonikela generally is worth ukunikelela kwemuntu kaThixo yile nto ndiyafuma ndamuncipha akho mfundisi uyawuzalambe kwelalami ibandla ndikhona ndistopa even ne-discussion last Sunday andeni bibi yethu Sunday ndikhonzepha hayi ukutya kuphelile mission make sibe novuphi ngakwenkonzo yeyi baxoxa wakutya komlomo wesomfundisi wethu uyi-1 unkosikazi useyisitenteni nomntana uhlala yedwa xa ndijonge ixesha sizawuthatha i-30 minutes sixoxe ngesusu somntu oyi-1 ngabelihlazo ngathi wo ibambeni yeke ndiphatheleni ilist sendani ilist kuWhatsApp masambeni we can't ngoba iintikelo zethu zikwaba bantu and bangilihlebele ii-character zabo azifani leyo bakuhoya umfundisi ukuthi ingathi uclose kuwe uyabona ke lo uzasifuna sonke ukuthi uzasicanvasa
zethu. Yo khabata lo right kanye lo khabata. Dikhola kanye ngunye. Lo uzawuthi ayikhole pulpit akanje ayine. Abazalwa kuma kwenkonzo bazolithuthuzela hayi uqina umzalwane wami. Uqina. Akushaya ufundisa dabize ngegama. Same day uye ngemoto ngomva phaya mission. Umuntu wathi climate mandizise apha. Ngoba into yabefundisi semaplazi yabazali. Umntana ithi iBhayibhile beka uyihlo nonyoko uzimihla yakho thina yolulo emhlabeni. Thina iduty yethu masibakhulise ngendlela eyiyo. Uma singabakhulu ngoba sisenza uphendula ngendlela esibaphethe ngayo singabazali. Ebantwaneni umuntu leminyaka. Ebazali basenza uphendula. Semaplazi nakubefundisi nebandla. Abafundisi basenza uphendula ngendlela esibaphethe abasiphethe ngayo. But thina uma singabaphethanga kahle kukunenzekayo ngoku. Angabona nivana. Sisenza uphendula ngabantwana sibazeleyo. Abafundisi basenza umaphambo judgment ngendlela abaphethe ngayo amabandla. But amabandla wona safanisha ngoku. Wangaphathi kahle umuntu kaThixo. Mna ngithanda ke into was negative. Antani nokushumayela ngelanuka ngekhefa. Umfundo uzawukhefa. No. Let's focus kwintsikelelo. You know kuna preaching things zomcimbi where kuthiwa into nakanene generational curse. Iyashunyelwa kakhulu andithi ayikho. Nidive kahle. But why is focus here to be only with generational curse? Where are the preachers, them generational blessings? Because if there is a curse, definitely there is a blessing. How can we access the blessings from Google generational blessings? From Abraham, Abraham, Tina's access yazo. Why you always see focus so you can tell the generational curse? Hey, she says I'll fast you pay my daughter. See no yes not cool. Who yes what you want Bible. What you know what you want paper for nyama. Who pay the art. Ntetha komunyaka ndifumana ioffer enkulukazi ioffer ndithathe kuzawutriplishwa isalary yam and next chapter siza kumzon approach us kuzohola malini ndixelele sayitriplisha lela nto zicinga fanele zawuthatheka. Did you know kani ndiyeke ndiqala ndiyoconsult sangoma now not sangoma the great one. Kaloku ayinto abantu abamnyama always have a consultant sangoma no the great one. Ndambuza ongabonwayo Nkosi nathi offer iyoyikeka ndiyithathe nabayinaka wathi ungakulinga uyithathe because in 2 years time ungabe ungaphandle komsebenzi kune-chaos ezakwenzeka kule company inkulu niyaziyo le mali isitimela nalo Okay. Lomba to Escom. Why did you offer ngaleso sidudla? The following day mandibana did know. With due respect, I'm not taking the offer, but man. Tina John Abraham Haman a lot, but daily I don't lose my cabana, go before he needs. Utu Abraham Lord and forward, Masina Kaban Siazalan, Masin choose my time. Utu Abraham, if you choose the right, now choose the left. But if you look at it when you choose it, because Abraham will not tell you teach. When you teach God, you teach God single like you want to go and I teach my daughter, I said to teach. And that teach Ubungqina not was
mawukhuphuke ube kwisimo si-right ukuze andisikelele. No, uthixo wethu ungaphezu kwaloo nto. Uthi ke ngo-Abraham, jonga ke Abraham, choose. If you choose a right, you can choose a left. Kuthi uLothi waphakamisa amehlo wabona umhlaba omhle uhlaza sithi yakhe, wayibona ndichoose right. Imfuyo yam ndizawutyeba yhu nemilambo iphayo imihle, wachoose. Emveni kokuthi uAbraham okay xa usowuchuzile ke ndichuza ngapha, wochuza umhlaba obonakala womile kanti ngaphansi uthixo unemithombo ayifihlile. Kuthi iBhayibhile yam uLothe intente yakhe wayokha yaseyiseSodoma, kodwa xa yolanda wayolanda phi? Wayolanda eSodoma. Ngoba wayebukele zonke zaseSodoma zamtsala eSodoma. Suvuyela yonke into consult ngoba even umsebenzi it can be your own Sodom. Suvuyiswa ngesandla lenhle buza uThixo ngoba uThixo uyakwazi ukukhuphula ungenanto. Niyamazi ichepe eya-inventa uFord, imoto yakwaFord, ngumzalwane uThixo wadropha a business idea ukuthi imoto angayenza kanjani, wayenza. Le KFC ukhona kuzo zonke idolobho. If uyawela overseas u-all over u-KFC, noma uhambe e-Australia nanku, uye ePerth nanku, uye eChina nanku. uThixo wajika kumntu wakhe inkukhu, wathi ngale nkukhu wena ndizakhuphula ngayo. Kanjani uThixo umnikeze i-ingredients uba yenze kanjani. Waqala uthengisela umuntu for the very first person eyezayo yatya. Emveni kokuyaxelela enye kwezomnye bangapho KFC. uThixo akadinga ukuze akusikela funeke ahambe iruthi ethile. Uyakwazi ukubhreyikha ashothishe into ikhawuleze ungumntu ovule isandla. Ngoba uThixo xa isikelela kufuna uba usike. Sinabazali abasikelelekileyo kodwa abayontsikelelo. Basikelelekile kodwa abayontsikelelo. Kanjani? uThixo akangoThixo osisakhaka. Xa esikelela umuntu ufuna uba lo mntu naye asikelele abanye. Usikelela lo kuze kusikeleleke nabanye. Hayi laa nto ufuna uba ibe yiyo yodwa. UThixo angayithatha yonke nalunayo into. Ngoba khona umuntu uyi-one ubhenefithayo. Kulapho abantwana enkonzweni athi uThixo ukubonisa ujonge ecaleni. Mna when it comes to umfundisi, kwamane ndimnika iyathetha. Kwamane ndimnika iyathetha. Funeke kwenzeke something because ndazintsikelelo ezifihlwe phaa kubo. Ngoku wathi kudala ngoku bendisemakhaza last week. Phakathi eveki sinikela ndathi bantwana bam kunethenda ebekusuppose uba iphume nge-1st kaNovemba ivalekile, but uzawunikela apho kuze kuvuleke loo thenda. Bahleka abazalwane. Ndafaka imali ngoLwesithathu, ndiyithiye igama lamali ndayifaka ngoLwesithathu. ngoLwesine ngo-7 yangena i-phone call, Mr. Ntetha siya-apologize ngoba nge-1st singakhange sibuyele kuwe. Sithi masibuyele kuwe namhlanje. Ungakwazi ukuthumela abasebenzi bakho namhlanje bazosebenza apha eHome Affairs eBellville. Did not today ngoba bafunekanga abantu banikeze umhlaba ekathi dilambile lamanga. Andabe ndiyatheka ndibaleka ngesithini. Ndibuza bona uba hayi ngoba namhlanje zabazi
uthixo makasincede sinikele ngesinako sunikele ngontobela le kunayo izanayo size apha kule veki asizuyifunda le vesi ngizayithetha uyayifunda endlini kuJohn chapter 19 verse 38 okanye mandifunde apha eBhayibhelini yam. Later Joseph of Arimathea asked Pilate for the body of Jesus. Now Joseph was a disciple of Jesus, but secretly, because he feared the Jews. With Pilate's permission, he came and took the body away, and he was accompanied by Nicodemus, the man who earlier had visited Jesus at night. Nicodemus brought a maximum and a myrrh about 75 pounds. Masime pandi kayifundi dihle naye kodwa mandicacise apha kusemveni ngoba uYesu ebethele emnqamlezweni kodwa lo Joseph wase-Arimathea abafundi bakaYesu bebalekile bemkha wayengumfundi kaYesu secretly. Ithi iBhayibhile umzimba uyabona la foto kaYesu uYesu onxibe inapukeni is not a true reflection uYesu awayeyiyo eyayinkosi yayihambaze phambi kwabantwana yayilihlazo elenga imini yonke ilanga lemhlabeni. uJoseph wayewucela umzimba wakhe wayefuna ufihla ihlazo lenkosi yamakhosi. Ithi iBhayibhile wayocela ipermission kuPilate ukuthi inkosi khawuthule ndimngcwabe kodwa yena uNikodimo wathenga isikholo yena wathenga ilinen yexabiso ukurepisha umzimba kaYesu. Emveni kwakho uNikodimo no uJoseph lo wathatha uYesu wayemfaka engcwabeni lakhe efihla ihlazo. Ungabe ihlazo utata uGabhuza belapha lo nyaka wonke iChristmas yakhe ingathi bayelapha unyaka wonke. I always ndijongile emfuleni nilibandla elisoloko uThixo njalo elinakekele ibandla elihlala linemvuselelo. Amanye amabandla kushumayela indoda inye iphele 5 years athi angisikeli ipulpit eyondodlala shumayela yena jwi akabizi speaker akabizi bani whether yomama nguye cha nonto zikule lapha kufuneka ndizikhuphe kule 3 years ndimndodwa. If ufuna ipulpit hamba uye phapha nanzo ipulpit asashumayela ngaphandle thina siyashumayela ngaphandle kodwa if kukhona isidingo awukwazi baleni lokhiwe ngumuntu omnye noba usi-specialist uyaba sasedonga uma sifike erufini funeka omnye nalowo erufu uma simtela afake umbane athi andikwazi nalowo umbane uma simtela afake amanzi athi andikwazi kudingeka abantu kuzindlu ibe yindlu ebukekayo. Nina nifumana le obungwevu babelapha bebiza nabo. Sizofihla ihlazo umuntu kaThixo angahlazeki ngeminikelo sizofihla ihlazo inkosi insikelele kodwa kuloo nto ofihla ihlazo uThixo uzawusisikelela. I'm praying ukuthi kule veki kubantu abangaphangeliyo Monday bazobe bebulela. Andithethi kuba ithethwa abashumayeli bazithetha izinto andithethi nje I mean it. If ukhona lapho udinga umsebenzi ukhona umuntu ongaphangeliyo lapho nonke niyaphangela ngicela ubone izandla zabangaphangeliyo aniphangeli nonke nifuna umsebenzi uThixo makanisikelele ngomsebenzi
ningafuni wona kodwa umsebenzi ufune nina. Uma senisikelela uThixo ngomsebenzi nikelani. Niyakodlula abantu abafumana inkitha yemali. Uyawuthi intombazana wodlula ikhaphu edibanisa imivuzo emibili ngenxa yentsikelelo yokunikela. Sizawubiza umnikelo ngoku. Umnikelo othetha namhlanje akho JD, akho JJ. Oh yes, Lord. uNkulunkulu wethu ongcwele, Thixo wethu onamandla, Thixo wethu ophilayo, siphambi kwakho Thixo, siphambi kwakho somandla, siphambi kwakho mdala kunezinsuku, siphambi kwakho simakade. Wena owakhona ungekabikho nto, ukhona ubuthixo, nalamhla usekhona oncibilika izintaba. Oh haleluya, usonke izinduli nezintaba. Oh haleluya, ube wena usekhona, siza kuwe mabizwe sabele, siza kuwe Thixo vayo, uva izikhungo, uva imithandazo yabangcwele. Silapha namhlanje ebukhoneni bakho, silibandla. Oh haleluya, haleluya, siyaqina sikhala kuwe Jehova, Thixo ophilayo, ngenxa yexesha esiphila kulo usasisile. Wathi kumaxesha esiphelo uyobakho namaxesha nomngcipheko. Sophila phakathi kwabantu abazithandayo kunoba bathanda uThixo. Sophila kwixesha labantu abaphile bubini. Oh my Jesus, oh yes Lord, khawulibheke ilizwe lakuthi iSouth Africa, mihla ngemihla kuchitheka igazi, uyabhujwa, uyafiwa. Bafaka buhlungu abantu bakho, bawunamandla ngenxa yenkohlakalo eveleleyo umhlaba esiphila kuwo. Oh my God, ubuthixo kaloku wena mawuthe konke makume, izwi lakho liyaviwa bumnyama, izwi lakho
ukuphela ukuphephela uliliwa ukuthi uyinqondo yomphefumulo bawusifihla kuwe xeba lika Yesu sisifihla kuwe thwala sigcinela ilizwe sigcinela abantu abakulo baphi abakajilekelwa imfihlakalo yobuthixo bakho yiloko Nkosi imimoya ibasebenzisa yiloko Nkosi amagunya edlala ngabo uthembekile wena wethwa siyakuthandaza siyakholwa kwizimo zonke esibhekene nazo bawuyinqwele ilizwe lethu eli-corrupt bawona amandla government inkosi ozenza izinto ngendlela afuna ngayo bawuyinqwele kwilizwe ledemokhrasi ilizwe kumele ukuthi lonke uluntu bawona amandla liyayigqobela inkululeko yalo Thixo wethu bona sibona izinqwino sibona ukuvukelana sibona ububi busanda sibona inkohlakalo ikhwele wena wethu Nkosi bawubuye usikhumbule wamkhumbula u-Israyeli esebugqileni inkosi eJiphetha bawona amandla wathi ukuvila ukukhala kwakhe wena uhlile uzomhlangula nathi sithi yehla Jehova yehla Thixo visikhuko yehla Thixo vimithandazo sivile Nkosi okokubi Nkosi nama-pitbulls bawona amandla sibona ukuthi imimoya ingena ezilwanyaneni izinike inkohlakalo emangalisayo mihla yonke sifa konke abantwana abancinci siva esikoleni bebulalana egameni likaYesu bawona amandla ngenelela Thixo ngenelela simakathe kulo bhubhane okuvukelana kobubi okwandayo ukuthixo Nkosi onengcebekapheli sive ke Nkosi ungenelele sinikela konke kuwe impilo yethu inhliziyo yethu uzithoba kuwe njengoThixo zizukise usigcinele ngoba uThixo kaxakwanto siyakholwa ke Nkosi solala sivuke sive umohluko sive konke Nkosi indaba zilungileyo ngoba wena uThixo uqamule konke ububi in the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Amen. Iculo 278